Tamsa, Maharaj, mairok chaya da? Tini bwswk income wngkha game thwngwi? Bachwi, khnadi. Norokno o game bai no salsa swk rangni saka o muthwi toni mano. Oma, bo se chwngno game ni rang bai rang saka muthuna sao. Sabo aswk game thwng thwngwi betting kuchuk kuchuk tangkha sa. Mai mui chana siya aswk game mang, game mang, game mang, game mang, game mang. Nai se maliya ta khai. Nini dara, saradin se satung watwi hiyawi samung khai nono chari to. Nwng kisa phang uansuk di ta, nok kukni samung kisa misa phang khai sinai di ta. Bwtwi ja borok hwno. Buini kosto no bujiya, samung phano kisa misa khai di ta. Hai khe le ma chaliyo borok muni sile. Buji di ta, nini dara no bo khayok di. Mama, mama, mama. Bachwi. Khayan, khayan kamrok. Pain nai tongkha. Nwng thangni mairok cha phaina ulo. Chai phan tongdi, chai phan tongdi. Ani tamo. Game mang da thung tong sinai hino. Sal brum brum game mang da thung tong sinai. Game da ni jibon wng langna hino. Game bai nwng tam khai manai hino. Bokhorok nini tei hamliya. Nono daily daily kutuk bo nwng tei bujiliya. O hao no khi subungna bagwi se phaisio. Borok muni singwi nwng hudda sing sio. Buthar mankha hin nono wak pun tok buthar tusi buthar paikha wng nono ang. Buru rogo phano kwlai thwi di, pukur rogo phano kwlai thwi di, current rok phano short chai thwina ba. Nwng tamo aswk jala ri tongkha bai hino. Sai sai magana magana. Jibon ses nini, tengliya nwng, munisi tengliya. Kutuk di, kutuk di. Jora hamya ba kutuk jagwi ma tong sini ta. Aswk bo kutugo, dara bo kutugo. Ai, tamo bathak tongkha sa, hai de. Hai de. Ang lachio. Ang nogo thangsini. Hat, kobor da nwng, hai de. Ma. Siba, thabla abo, nini bwrwi da? Bachwi, ani bwrwi no. Oma, Siba. Tamo no uansugwi nwng bwrwi tubukho, nwng se chwrai kho. Nini dara de nono charwnani. Ta para rukuni borok tamo sana sa. Hai se nini kunu kam ai se kwrwi, nwng game mang se thung tongo. Tai boyes bo kabar se wngya kho nwng. Tamo wngma kwlai borok rok, uff! Aswk chwrai swkango bwrwi be tubukho. Tamno charwnani tabuk, tamno, ha? Tamno charwnai tubu. Bachwi, norok ani bagwi uanani nangya. Bo swng khe bo swng ano. Norokni kamai chawi ang bo tei hinjakna muchung liya, chatwi nwng twi. Bwrwi kaisa tubuma bai de nwng oro kok kotor kotor. Tamno charwno sa, nugan bwla. Do nuklaiya ta. Norok khe tamo ani bagwi aswk uanwi tongkha ba? Ang bomtwi hai bwrwi twi phai norok sai se maya kho ta. A bwrwini ama babu song bwswk gwnang sai de man. Gari nang khe gari rohorano borok, bike nang khe bike rohorano borok. Chana nwngnani jotono rohorano. Ani life no change khe phunuknani norokno. Asai tongdi, a nini imang, imang no tongnai. Abo tei mukthang liya. Bachwi no obo sana nangya, jora se kok sanai. Mo bwrwi le bahai khe uansukya tangsukya phaikhe, bo bisani bagwi uansukya de, bo nukhungni bwrwi rok wng tongkha, uanama singsa. Urukha laibo nosto wngnai, o chwla bai phai bo bwrwi, borok kaham de tongkha, nukhung kahamni chwrai de tongkha. Uff, tamo se twi phai no, chwrai kaham rok wngkha kosto manai bwle, tamo se charwnani bo, uansukya. Ma, uanasukha ang, bini dara bai se ma salai sina. Are, o hamjakma hinmani bwswk se kotor. Borokno tei chaya nwngya khe toni mano. Obo je hamjaknai rok simi sai mano. Ao, kok le kwbwi no. Amano sayawi le ang joto jaga no thangwi mano. Phiya nono sayawi le ang kunu jaga phano thang maya. Kubui da sai tongkha, chengra da sai tongkha sare. Kubui no sao se. Se, ang nono aske khaphuro, abo ani bwkhani bisingni bwkhano sai mansinai. Nini bwkhani kok nini bukhugo phaikha, tei nini bukhukni kok ani khunjuo hapkha, tei ani khunjuni simi ani bwkhao nangwi ani khapang belai tongthokha. Atwi da sir? Amtwi no sari. O chwraino khe tamo nugila ang tini. Abo. O Phakuwa chwrai game thwngnaino chinokni. Bwrwi twi phaio tini. Ha? Bwrwi twi phaio. Borok bwrwi? Bini hamjakma bwrwi phu. Bo kobor da wngkha kobor. Sido. Niji se life settle kwrwi bo. Bo si bwrwi twi phaikha tabuk kha. Twi phaijak. Nihinla, nihinli, nihindi. O Siba. O Siba. O bachwi bo nogo se kwrwi. Teisa phuru bini dolo call khaiwi biyang jani thangbaikha. Yang kisa nihina di, kok sana nang bono. O, mwnai yango phaikha di, nini dara kok sana phu. Bachwi, ang ta kok sai manglak, ani bokhorok sawi tongo, khwna kok salai wano. Hai, o chwrai tamo kok khwnaya sa? Tini phai si bo, chini kok kisa phano khwnana naiya. Ang khe tamo samano sa? Khwna saringni bisingono nogo pathok rohorna bagwi chaitok di. Omo hai kok khwnaya rokno narwkya. Buphayungno bo kisa mas ma hinai teisa. Bwrwini detail nawi nogo pathok di. Bujikha da? Bujikha. Hai, bachwi, tamo noksirok kaphi di da? Hai, tamo bachwi, jorijakma hai tongsa. Noksirok ta kaphi di, noksingo lokhi tongo. O, chini nukhungo rokhi se sokphai rokhi. Ang khe noksi kaphigwi, o rokhi wngkha ta. Atwi ya bachwi, noksirok khe kaphikmai ba. Nwng bai kok tong ur hingadi. Oro no sai man ble bachwi. Tamo kok ba? Oro no si hingadi, bui khwnawano. Hari. Tamo sani bachwi? Nini para khe borok wngkha sa? Bachwi, ani para Donchangma para. Nini mung khai tamo? Sarika. Nini babu tamo khai? Ani babu BSF khlaio. Uma, betono kwbangma khna bele nini babu, bwswk mansa? 95,000 rok mano bachwi, monthly o. Aswkno man ta baba. Kom si bachwi. Uma, aswk beton kwbangma mande nwng kom sai tongkho. O je nwng chwla loge phaimani, nobo phisa phano income kwrwi. Nwng bwtwi khe tongna sabo ba? Uma, nwng thwinai nogo thangpai nogo. Thangya ang bachwi nogo. Ang bono hamjagwi se phaio. Bo baino kaijaknai ang bachwi. Thangya. Khwnadi kobor, nwng nogo chamung kaham chawi, ri kaham kanwi, khusi khe tong tongo. O nukhungo ma tong glak nwng. Nini bwsaini nobo phisa phano income kwrwi. O nukhungo khusi khe ma tong glak nwng, kamung kaham ma chum glak, ma bo ma cha glak. Ang no kubui kok no sao, nogo nwng thang pai di. Nini aboni bagwi ang kaham sao, buji di kok no. Thang pai di. Nwng mwtwi khe ma tong glak je nogo tong twi, chum twi, kan twi ma tong glak. Nini bwsani kunu phano income kwrwi. Nini bini darani se chai tongna bwle bo. Sapai khe game thwngo, guri-o, bui bai bike ka-o. Haimo maksi, thang pai di. Ma chaya ma nwngya wngma rok, ang uana jaya bachwi. Ang kubui hamjakma se nango, kubui hamjakma mankhe no wngo. Bo bo ano hamjago kubui bwkha bai, ang bo hamjago bono. Nwng wngkha chini nokni mwnai bai phaimani, nokni borok sai de man? Ama bai tei mwnai song to sai mano. Baba simi sai maya ta, bo to baile se hwnkhe nogo kwrwi. Tei jotono sai mano. Mwnai nono kaisa kok sanai, ta joli di. Sadi bachwi, tamni jori tongnai? Mwnai, age bwrwi twi phaijak, ang nono borok kaham se sao. Nogo thang pai di. Purkha nono hai khe nosto khaiwi yakar rwnai bo. Nono ang kaham bagwi se sao. Omo le ang bisas khai maya. Kubui sao ang. Bo borok kaham se. Atwi wngya na. Mwkhango borok kaham hamya swijakya. Nwng bo bai hamjakma bwswk baluk kha ba? Bosor kasa kisi wng tongkha. Hwnkhe saimaya ang 6-7 bosor tongjak se saimana bwle. Hwnkhe ang tongma glak, ang thangpainai nogo. Thangpai di, thangpai di. Wngma glak glak, nwng oro tongkhai thwinai. Oma. Ma chaya, ma nungya, ma chumya. Abole ang jotono gosiwi nahar mano. Phiyaba bo ani se swkang bwrwi tujak hwnkhe ang tongwi mangla oro. Ang thangpainai nogo. Bachwi nogo kok kwbwino sakhna le. Kubui sao. Ma. Ang thangsinai hwnkhe. Hai khe nungna nango. Bonda ang duikani laba bagan bak tongnani. Bo se chini tongthai chathai sengna phaitiru. Rwi tongna phu borokno. Khusi sukha hai khe khaina borokno. Bachwi ani bwrwi biyang thangsa nok bising kwrwi bwle. Bag tise nokhorwi thangma nuk bwlasa. Hai, tamni wngkha thangma kwlaikha se. Sidu norok se tamo wngla, ang tamo sai to. Bachwi nwng tamo kunu kaisa swk rok satrwng. Bo to haino ongkhor thangna kwlai ya le. Sido. Saimaya ang. Kun sana nini bwrwino ang tamo sana to. Bo tamo wng norok ang bai walaijak de na, ang bo bai hamya sita mwkhang somlaijak de. Ang saimaya. Bo tangwi thang. Nwng le amtwi hanang bini kok rok satrwng hwnkhe kisa swngnai man ta. Tamo ano kunu kusu sai tong. Nini bwrwino call khe swngmaya de ba. Tamo haino oro nangnaiya kok sai tong, bukhuk khatai di bisi. Tamo ano mang maja bebe haikhe. Jekunu wngkha khe ang mang de. Ang nangya slai. Dara bo bwtwi jat bwrwi twi phai. Boni kok mang khnai tongo, bachwini kok mang. Aram se nangliya tongwi suk kwrwi kha. Hello, sare. Tamni bagwi nwng ano swngya karwi nwng nogo thangbai kha sa? Tamo bachwi sai tongsa omo hai rok ang bwrwi tujak hwnwi. Oma. Ang saimano obo bachwini chal hwnwi no. Nono nogo thangbai di hwnwi sao hai da. Ang bwrwi twiya khulai kwpal. O bachwini kok bai de nwng hai wng tong. Amtwi tang di ang hai tongo norok no naphainani. Amtwi tang di sari. Hwt, phaiya rok hwn ta sadi. Hai tongo ang naphainani. Twiyo hai, twiyo kwpal. Hai. Joto kisu o bachwini bagwi nungo. Kisa mas mobile naikhe. Bachwi nwng tamo sama kwlai kha sa omo ani bwrwino? Tamo saba ang? Ang borok bwrwi tujak hinwi rok sasa nwng bono. Hai, ang ati kok rok ma se bwlasa. Nini bwrwino ang ati sao khoksa khoni mana da. Nwng tamo sama kwlai kha no? Ma. Ani bwrwi jotono sabai kha, obo nwngno sao hwnwi. Nwng ba chwngno guide rwui teibo se hamjakma jagao kwrak khaina nango, nwng ba tamo obo swkakna naikha sa? Ang ma se bwle siba, nwng tamo sama kwlai, nini bachwino, bakhe nini bachwino maja bet hwno, norok walai thani norok, norok beja nanglai thani le tamo ano re majra bet hwno, tamo sama kwlai nwng? Wngma. Bachwi, nwng ba ano tamni aswk tatal kok sa hino? Nwng ba ani ma ni soman se bwle, ani tei sabo tong ba norok no bade? Dara bo ano maya khaya, nwng bo maya khaya. Norok ni bade ani tei sabo tong? Norok ani thani tei tamo nai? Bwtharna da muchung, bwthar pai sidi ano. Tamo bwthar tongna sa, nwng tok da, pun da? Chwng nono bwtharwi jero tongwi khang khai, o sompoti laba bagano nwng naisina bagwi tana. Tala, baji chwrai. Oro kok banoi ta sadi oro. O bachwi, obo se bwla nini kok bothoma, tabuk se sio. Nangya nangya o jaga jumi, norok wngna bai di. Tam rwkai tongna ang ani bwrwino. Bo se chamri tiki tenai phu. Mungsa bwrwngma kwrwi. Sara di game thwngo, gurio. Bo se chamri tiki tenai phu. Bwtani kamai chai oro gobri kwlangkha ta, dabri kwlangkha ta. Phan barjagwi, thwi barjagwi. Hai ta mobile rok thung thung hino aswk. Maimui rok songdi. Songbai kha belai maimui. Hingke tei tomsa maimui rok khuri di ta, mai rok chagana kho. Je phungo chamani tini ang mai khui chuka. Thangdi mai khuri di, tamo aswk mobile bai mang thung tongkha bo. Khuri rwano hongko. Miya sarigo ang nono saman khe, o bwrwi no pathokha nogo. O, di boro sawi akoi ri rohorkha ble. Detail rok karing kha bwrwi ni. Kar bai kha, sung bai kha ako. Buphani mung khe tamo? Buphani mung rok swngre ta. Para khe bokni borok? Parani mung khe Donjakma kamini sao ta. Tom khaila bupha khe? BSF chakri khai phu. Maso rak kasa kasi man phu. Ba, bo da BSF ni bwsajwkno BSF ni nogo thangwi bwsajwkno tubui phai? Faltu tongnai game thwngwi. Bono ang buphang phano se hina muchungya. A bwrwi khe bahai khe phaira ka hino. Kamai kwrwi, samai kwrwi obo. Bo ma hai uansugwi phaikha hino, tabuk bwrwi rok tamo uansukma kwrwi hino. Kisa suk naithok, tongthok nukha hinkhe no chwla rukthar phaina simi manbaio. Ari borok thinangni bagwi rogo kisa phano uansukmani rok kwrwi da hino o bwrwi. Boro phai tam chana hino. Chwng tongmani se phata phati chana nungnani bagwi. Wngkha, thangkha, hamkha, chakha. Oro khe kaina rok bono rok sanani bagwi phaiyano haino se rang rok kwrwi. Bo kam se khaiya hinkhe income kisa misa le khaidi. Ani phataro khaimaya phano nogo phano khaikha hinkhe to wngkha mo, ang phatarni khlaikha hinkhe bo nokni khlaikha hinkhe tei kisa le chubachu man thangamo, ang bo help man thangamo. Yang bo khaiya, kunu bo khaiya hinkhe bahai khe bono kaina hino. Niji sak kaisa bwswk tei kosto khlai sinai hino. Bahai kheno guruk guruk tongthuk. Ulo bejal wngnai. Ulo khe teibo donam wngnai. Lachima sincha wngnai. Ulai bo bagano ni bono bak tongnani. Bwswk bak ya. Bono labo bagano bak tongnani bwswk bak ya. Bo nokni ongkhor thangkha se sakha. O bagano ani bwsa bwtwi wngkha khe bwswk kwlwk glak bwswk bak ya. Bono bwswk sakha thangmani. Boba biyang kwmai kwmai tha. Oro ta mok tong sabo. Tamo uansugwi tongla, siba khe bengsa. Sido. Ma, nwng si nogo tongo, saimana nang bwla. O, poito wngkha ang bai walai ongkhor thang paikha. Biyang jani saimaya. O bwrwini twi se ano kutu tongphai wngkha, tongma chama kunu line pain kwrwi khaio. Thangkha hamkha. O labar bagano, lebu bagano, nwng phayungno bangma glak. Chini bwsa bwtwini bagwi se ma uansuk lainai. Ang nono atwirok uansuk wano hinwi saimaya bwle, aswk jaga jomini bagwi lub wngano hinwi. Are, ang ani buphayungno ang bo joli udo. Bono game rok thwngo hinwi, kam kaj khaiya hinwi. Hai phano ang bono jaga rok le bagya tongmaya ta, bo khai boro tongnai ba. Omo le nini uansukmani chaliya belai no. Ang bono bahai khe kaham khlainani ang bo si chaitogwi tongo. Nungkhai pura si bono bagyawi chwng joto nabainai bwsa bwtwini bagwi hinai. Atwi wngya bwle ang tongtwtwi bono ang thani ema hai khe kobor hai khe gurugwi tinai ba. Ta khe nwng tei baisa nwng phano se hamjak paikha. O, agi khe nwng nwng phaino haino joli phunuk bwla sana ano. Ang ba ani bwsa bwtwini bagwi se uansuk tongmani. Tus tongya ang mwtwi wngkha khe. Hakhe se bwla nini tongmung bwla. Buphayungno maya khaio. Atwi ya bwle. Bono khe ang borok khibi rohornai ba. Bo ba bui ya bwle, ani buphayungno, nini bo to buphayungno bwle. Atwi hamyarok ta uansuk di. Bono ba ang game rok thwngo hinwi se jolio, samung rok khlaiya hinwi, income rok khlaiya hinwi, atwi tang di hinwi. Ang bono bahai khe hamrinani abo se chaitogwi tongo. Nwngbo bono kisa kaham khe bujok di ta. Bo income kwrwi o bwrwi rok twi phaiwi tom charinai, abo se ang bo bono kutugo bwle. Nwng bo bono kaham khe bujokna nango, tamo sawi ba nwng bono nokni rwkhlai rohorkha nwng ba? Nwng phayungno ang kutuya, bo nijeno ongkhor thango, bini bwrwino chamri kai tongnani sao. Ang bo kunu saimanya, nwng bono phone khai ringna harsidi. Mwnai, sibale? Sibai tai thangliya norok bai. Norok hai tatal borok rok bai. Buino swkangnai borok rok bai. Mwnai, ang nono sama rok, ano chaliya, je nini chwlano ang kutui rohorma rok, ano chaliya, nogo phaisidi, tai chwng norokno swkakliya. Wngkho nogo phaidi, salai akoi, tei tangdi, Sibano phano rohorgadi, Sibani bini dara ano kutung mang tongsio, nadi mwnai. Ang saimanya, bo tabuk nogo kwrwi, twrangma khe twrangdi. Ano chaliya, Siba nogo phaikha hwnkhe, nogo phaidi sadi do, ang thangkha do. Aswk de tatal saiman bo. Siba bwrwi tujaya rokno tuo hwnwi sai chwngno swkangna naio. Aswk ta tongdi mwnai. Aw. Bui, paran borok, chwngno buthak buphang chua nungwi sai mankhe, mwnwi lainai. Ayang dara khe betono bolong hogwi pailiya, saichung. Tongwi yang chuak nunglai tongo. Tamo mwnwi no tong. Nungma bai kisa kisu nungma bai kunu wngya. Chwngbo samung tangwi ta, bono kisa logi risi rwgano. Ang mano nung, nung khe nung tho, buchalai di. Aw, paigena ta. Paidi. Tei pas angul si tongkho. Paina kasuka. Oh. Oi, sabo! Tamo ani bolong hogwi tongsa? Tamo saka ni bolong? Ani bolong. Tani hok tongba ani bolong no, nwng? Bahai khe ni bolong kha ba? Chupchap bolong thang di. Da Mongol abo tam hino kok saka no. Obo ang dokhol khaimani 6-7 bosor wngwi tongo. Obo ani patta ni jaga. Obo ta hok di, tamo hogwi tongkha ba? Ulo bejal wnglai ano. Bejal bujuni kok ta sadi thapa. 10-12 bosor wng tongo ang oro jaga dokhol khaimani. Nini patta puttu guli mar. Patta puttu guli mar? Ang case rinai phiya ani bolong ta hok di, ang tabukno sao. Clear babe khe sao. Tamsa, tamsa, tamsa. Waisa tota cholkhima, wasol twi cholkhima. Da tongo hino aswk kotor kotor kok ta sari, ang bo seng kolokma twi phaino. Hani nai di sini seng kolok nung nano case khainai ri he. Tamo case riya hino saya tongnai ba? Tamo nini bagwi le ani bata jaga no le nung hogwi tongkha ba? Case rinai ta, case ri si rinai. Hani ridi case ni patang kiriya, ni patang lai patang santai khibano. Ta hok di hingke ta hok di ani bolong, obo ani patta jaga. Nokni oso jaga kwbangma tongo bwle, kani kani durun durun, labar bagan tongo, kuwai bagan tongo. Tamo ani oso jaga chikon thene norok oso lub nang tongkha ba? Bejal wngnai kintu da Mongol, oro no kudu di, ta hok di ani bolong. Ang hosi hongnai, hosi hongnai. Tele sojo khaimaliya. Khandai! Khandai! Oma, oma, oma! Khandai! Khandai, phaikale, phaibiklade! Khandai! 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 Achuk patong la? Khandai! Tam dara ni hinma hai. Tam khandai khandai ni hinma hai. Khandai! Khandai! Tam bini khorang ta tam chibuk rok sujak tongkho. Borok hok tongmane. Thonai ninda. Tabla bwsala. Tabla. Khandai! Khandai! Kebo phaiya ro. Khandai! Ani jaga honna kuda sadi. O Khande! O ma! O ma! O ma! O ma! Tok tok thwi mamung abo. O ma! Haida mongol. Sab tam kha. Haba, ano bui ting kha. Haba. Oi, tangdi. Tangdi guri. Eh, ani bolong hogo hongke ba. Ang lai thaga, yak lai thaga ta. Yak lai thaga. Yak lai thaga. Yak lai thaga. Amo bukti yak lai mung aba. Are nakadi sri yak si lai thaga hingke tabuk tong khene ba. Bokhorok phatri de yak la un. Are lai thaga hingke ang tabuk tong khene ba. Aya, bokhorok. Mimga. Yak lai kha. Ak bahai ma tong. Huh? Be. Emni da, abo jaga ni bagwi nung rabla na. Emni tho. Ma bokhorok tibing pabang thangamle. Ma. Ba khandai daso power wng thangkha. Bono saichung bai pai glak. Bo phayung ni si. Logi ma twinai. Borok bai khai. Tei thaklai liya. Kurukhetro juddo tabuk chalung sinai. Bo ano phungsa kick di, uri rohor, o kick ni bodol ang nanai nanai. Nono ang samani, siba ano phone da khai keno. Phaidi hinsari bono, tam ta phano sok paiya kula bo tabuk phano. Miya thang phaikha bini bwrwi song nogo, bo bai malaiya, Siba bai, bini bwrwi bai se malaio. Siba no nwng tini thangwi jesa khe phano nahar phaidi, yango ang o yangni borok bai ma walai sukha. Ang le khoroksa, borok le khoroktham bai. Ang borokno bulai bo paiya wngwi thangkha miya o. Borok ani patta jaga segoi dokhol khaina nai tongkha. Ani patta jaga no le ang borokno bahai khe dokhol khlai di tongwi ba. A jaga bolong wngwi tongo hinwi se borok hoklai tonglaikha, laba rok kailainai hinwi, kuai rok kailainai hinwi. Amo belai chaya belai. Ang bo saichung bai khe borok no pai glak. Siba no jesa khe phano phaidi hinsari tini. Nwng phano thang nahar di. Uff, yang ya khe yang jamera, uff, thangano tini. Ani samungo ang thangrana, nwng Siba no tini jesa khe phano tubu di. Aw. Siba, nogo phaidi. Ang nono haino sao niya da. Nini bachwi no aswk jolio hai da. Nini dara bo ang bo nono kutumani. Nini kaham ni bagwi se kutubo, phaidi. Kaham sajak kha hamya bujibo chwrai rok. Phaidi. Nini dara bo nono kharangjak tongkha. O jaga ni tei himna bo ang haino se hino. Ani ba tamo odhikar? Nini dara bai kwnwi norokni se odhikar. Phaidi ta, ayang norokni patta jaga bui sekna nai tongkha phu. Phaidi, nini bobisot ni bagwi se ang sao.